Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN nu'udar objetivu nasionál ba tempu naruk, ne'ebé ezije kompromisu signifikativu no aplikasaun ba diplomasia ida ne'ebé kriterioza no estratéjika. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu iha abertura solene sesaun datoluk lejizlativa ba dala haat iha Parlamentu Nasionál segunda ne'e. Xefe Estadu hateten, kooperasaun internasionál no parseiru estratéjiku sira, Timor-Leste nia adezaun tomak iha ASEAN nu'udar objetivu estratéjiku nasionál ba tempu naruk, ne'ebé ezije kompromisu signifikativu no aplikasaun ba diplomasia ida ne'ebé kriteriozu no estratéjika. Integrasaun tomak iha ASEAN implika mós katak asume ho responsabilidade kompromisu no enkargu sira ne'ebé mosu husi ida-ne'e. Prezidente Repúblika hateten iha kontestu ida-ne'e, apoiu husi nasaun belun sira sai folin boot entre nasaun maun-alin sira husi ASEAN, hanesan Austrália, Nova Zelándia, Brazíl, Xina, Koreia do Sul, Estadus Unidus, Índia, Japaun, Portugál, Uniaun Europeia, no nasaun sira husi Komunidade Nasaun sira Lian Portugés, CPLP. Aleinde ne'e, Estadu membru sira CPLP nian fahe lasu istóriku sira, difinidade linguístika no kulturál sira ne'ebé halibur amizade, fraternidade no duradoura, bazeia ba valór komún sira, ho vizaun solidária kooperasaun nian. Ho adezaun tomak Timor-Leste nian iha ASEAN, loke oportunidade foun ba estabelesimentu investimentu estratéjiku no parseria kooperasaun ne'ebé bele koloka nasaun nu'udar plataforma priviléjiu ba entrada, armazenamentu no distribuisaun produtu sira husi CPLP, hanesan odamatan tama iha rejiaun Ázia Pasífiku. Emerenciana Pinto, STL News.